Nyob zoo ib tsoom txhua leej txhua tus sawv daws uas zoo siab hnub no nej tseem tau tuaj xyuas peb lub tsheb nug ntawm no thiab ua ntawm peb lub kênh xov xwm ntawm no thiab. Ces hnub no kuv yuav los tham txog ib tsab xov xwm uas nws kub heev nyob rau hnub no thiab uas nws nyob tsis ntev no ces kuv kuj tsis hais mus rau lwm lub teb chaws thiab tsis hais rau leej twg, ces kuv hais hlo los rau ntawm cov kab mob 19 ntawm peb lub teb chaws Viaj Nam ntawm no. Ces hnub no kuv yuav los muab cov xov xwm kub heev kab mob 19 ntawm no saib tos. Kuv yuav tham txog xov xwm ntawm no thiab kuv yuav muab cov uas twb muaj mob thiab uas tej chaw muaj tiag uas nyob hauv peb teb chaws Viaj Nam ntawm no los rau nej sawv daws tau mloog. Nej sawv daws npaj siab nrog kuv mloog mus rau thaum pib thiab rau thaum xaus, kuv mam li tham cov uas muaj tseeb tsis cuav ntawm no rau nej sawv daws tau mloog na. Nyob rau lub sij hawm tas los nyob rau hauv teb chaws Viaj Nam ntawm no, Hà Nội thiab thành phố Hồ Chí Minh yog ob lub teb chaws uas nws muaj mob loj dua ntais hauv peb teb chaws Viaj Nam ntawm no. Qhov tim ib mas yog ntawm thành phố Hồ Chí Minh uas tab tom thiếu vaccine, cov tshuaj uas lawv tiam covid ntawd. Thiab nyob rau hauv Hà Nội ces lub sij hawm no Hà Nội tab tom phong tỏa ib lub tsev uas muaj 14 theem nyob ntawm chung cư uas nhân dân, cov pej xeem uas muaj tus uas thawj ntawm lub tsev 14 theem uas hab hab mus xi ntawm no lub npe hu tias Linh Đàm, thiab hauv no lawv muab phong tỏa los lub theem no, lub tsev no nws tau nghi hais tias nws tau xav tias muaj kab mob 19. Rau lub sij hawm ntawd ces hauv uas hauv lub tsev 14 theem ntawd ces nws muaj uas rau tus F1, yog rau tus F1 ho 54 tus tab tom muab ntshav coj los xeb nyiaj. Ces ntawm, tsis tas li ntawd ntawm thành phố Hồ Chí Minh no tab tom muaj tej qhov xwm txheej uas tsis zoo, tab tom thiếu vaccine thiab uas lawv cov hauv Nyab Laj teb chaws no cov yib xeeb hauv Nyab Laj teb chaws no nws tau muaj cov tshuaj giai đoạn một thiab ntu ib ntu ob thiab nws tab tom xam xuab tau cov tshuaj vaccine ntawm no nws muaj lub npe hu tias Nanovan, ces nws tau muaj tias yog muab rau ib tug haus ces nws tsuas muaj 25 gam uas Corovan xwb. Ces tsis tas li ntawd ntawm Vũng Tàu, ntawm Vũng Tàu twb muaj ib tug tib neeg tuag ntawm uas, twb muaj ib tug tib neeg tuag ntawm lawv qhov chaw ntawd lawm ces yib xeeb uas cov nom loj lawv twb tau muab ib txheeb tus tib neeg coj los nqus ntshav xeb nyiaj. Ces tsis tas li ntawd ntawm lub tỉnh uas hu tias Đồng Nai no ces twb muaj uas 78 txheeb tus ca nhiễm ca COVID-19 lawm. Ces lub sij hawm no nws los sij kub thiab hnyav heev kawg nkaus li. Thiab qhov muaj ib qhov uas txaus tu siab kawg nkaus uas peb txhua tus uas kuj mob siab rau qhov ntawd vim rau qhov hais tias twb muaj 76 tus yib xeeb uas pab cov tib neeg uas mob kab mob 19 ntawd hauv lub tsev yib xeeb ntawd twb tau mob covid lawm thiab ces twb tau lais cov kab mob 19 ntawd lawm. Ces rau lub sij hawm tas los ces txhua hnub xiab ib ntawd ces nram lub teb chaws hu tias, nram lub teb chaws hu tias thành phố Hồ Chí Minh, lub thành phố ntawd twb xais tau ob lub tsev yib xeeb uas yuav pab cov tib neeg uas mob kab mob thiab tsis tas li ntawd muaj lawv twb xam xuab tau ob lub tsheb uas miễn phí, tsis yuav nyiaj, yog tsis yuav nyiaj ntawd coj mus thauj cov tib neeg uas mob F0 thiab F1 ntawd thiab tsis tas li ntawd thaum uas tag kis sawv ntxov lawv lub ủy ban nhân dân ntawd phường Hoàng Liên, hu tias phường Hòa Linh ntawd nyob rau hauv lub Hà Nội ntawd thaum tag kis xiab 1 mus rau lub 8 hli no. Ntawd twb npaj tos tau uas 19 tus kab mob COVID-19 lawm ces lub sij hawm ntawd ces rau lub tsis tas rau yav tas los thiab ces lub uas 22 hlis rau lub 22, xiab 22 rau lub 7 hli mus rau lub xiab 7 rau lub 8 hli ntawm no ces thành phố Hồ Chí Minh nws twb tag cov tshuaj uas piav rau cov tib neeg ntawd lawm. Thiab tsis tas li ntawd ces lub sij hawm no uas kub kawg nkaus ces tsuas yog cov giao thông lawv, giao thông cán bộ xã tej lawv thiab hauv lub teb chaws ntawd cov Nyab Laj ntawd lawv tau dẫn đường cov Hmoob uas los mus rau pem lawv lub tsev tiag tiag uas los puag nram qab teb los rau qaum teb ntawd. Ces los ces kuj muaj ntau ntau tus tib neeg nws pab ntau kawg thiab. Nyob zoo ib tsoom txhua leej txhua tus sawv daws uas zoo siab hnub no nej tseem npaj siab los nrog peb noog tau ntawm no thiab ces hnub no kuv tsuas los tham no rau nej sawv daws tau noog xwb. Muaj lwm lub sij hawm kuv mam li los tham dua rau nej sawv daws tau noog na. Kuv ntseeg siab hais tias peb yuav tsum sib pab sib ua kom koom tau cov COVID-19 ntawm no kom nws khiav tawm hauv peb teb chaws Nyab Laj ntawm no mus, rau qhov tias peb teb chaws Nyab Laj ntawm no rau qhov zaug thib plaub uas COVID los txog ntawm no ces nws tsis zoo li yav tas los uas peb yuav tsoov tau lawm ces zaum no nws hnyav heev kawg nkaus li ua rau peb ua tsis tau li lawm na sawv daws. Ces hauv peb teb chaws Nyab Laj no ces mob loj kawg nkaus li thiab txaus ntxhawj kawg nkaus li ces kuv nkag siab hais tias peb yuav tsum sib pab sib txhawb ntawm no kom dhau qhov chaw ntawm no mus es nyob zoo sawv daws txhua leej txhua tus. Muaj lwm lub sij hawm kuv yuav rov qab los muab cov kab mob COVID-19 ntawm no tham rau peb sawv daws tau noog dua. Nyob zoo sawv daws.